Шкулсенче ачасене паха пӗлӳ парассипе пӗрлех вӗсен шухӑшлавне, чун туртӑмне аталантарасси те пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫакна тӗпе хурса кашни ачан ӑс-хакӑл, кӑмӑл-сипет шайне шута илсе вӗсемпе туллин ӗҫлеме пулӑшакан ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем ӗҫе кӗрсе пыраҫҫӗ. Республикӑри культура министерстви йӗркеленӗ Чӑваш Енри пултаруллӑ ачасем форум пӗтӗмлетӗвӗ ҫакна ҫирӗплетрӗҫ. Педагогсем ачасенче упранакан енсене туйма, ҫавна кура малалла аталантарма пӗлеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пӗрисем вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ, теприсем пултарулӑх ӗҫӗнче ӑнса пырать. Шкулти хушма вӗрентӳ тытӑмӗнче кашни ача хӑйне кӑсӑклантаракан ӗҫ суйласа илме пултарать. Вӗрентӳ предмечӗпе пӗлӗве ӳстерме, тӗрлӗ кружок-секцире ӑсталӑх пухма, вӑй-хала ҫирӗплетме. Ҫакна тӗпе хурса республикӑра та шкул ачисен хушшинче тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурс ирттереҫҫӗ. Ноябрӗн 19-26-мӗшӗнче республика шайӗнче Чӑваш Енри пултаруллӑ ачасен форум иртрӗ. Конкурса темиҫе номинаци кӗртнӗ. Сӑнарлӑ ӳнер, халӑх пултарулӑхӗ. Вӗсен тӗп теми вара юратнӑ хуламӑр. Ҫавӑн пекех ачасем юрлас-ташлас ӑсталӑха та туптанӑ. Эпӗ ку конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Музыка шкулне пӗрремӗш класранах ҫӳретӗп. Халӑх юррисене юрататӑп. Ачасем ӳкерчӗкӗсене пӗринчен тепри хитре ӳкернӗ. Жюри членӗсене ҫӗнтерӳҫӗ ятне суйласа илме пӗрре те ҫӑмӑл пулман. Чӗрӗрсене чӑнлӑх валли уҫӑр темӑпа ӳкернӗ плакатсенче ачасем хӑйсен тӗлӗнмелле пултарулӑхне кӑтартнӑ. Акӑ 11 ҫулхи ача влаҫра ӗҫлекене витлет. Турӑ чӑнлӑха юратать эссе ӗҫӗсем те тарӑн шухӑшлӑ пулса тухнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Ҫӗршыв малашлӑхӗ, тӑнӑҫлӑхӗ пирӗн пултаруллӑ ачасенче терӗҫ вӗрентекенсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.